Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Towon Family Group or zedukkún murubbi hozorot ól asó, ar zedún añárar Ruáingga maa boinain asó, decór bútore baáre Bangladecót, beggúnoré ekkán aziya breaking news yián zanaibálla mone hoór. Yián fúniyaré fottí uggúa añárar Ruáingga báiyaindóttin, hás gorí kolma foijjé dé añárar musolman maa boinaindóttu fottí zonottú zimmadari asé. Guzori giyé dé 2012 dáraiyó añárar maa boinain bicí bicí de asé, zoñlot, hálot, ferat, doriyat, buçot, ek eza mori giyé dé asé. Toi nathok de asé yián ehón abar notun goríyaré bicí gorom goríyaré abar salu óiye dé dahá zar. Toi mazá hále kessú añárar murubbi ókkolor, añárar activist ókkolor, añárar de asé Ruáingga báiyain zedukkúne social media mare decór baáre bútore Bangladecót zedukkún añárar elómdar ókkole mehénot gorónor zoriya, ziyán de asé decóttin, decór baátti, yátoba Bangladecótti, Bormar bútotti, añárar Ruáingga maa boinain ókkol neeli zaitói, but loi loiyaré. Toi jiníc yián kessú din de asé añárar báiyaindór mehénotor zoriya, kessú din de asé yián bon ói gil goi. Yá abar cít foijjé dára, kessú kessú but diyan ekkán foóñic hoddúr fúna zar. Toi yá de asé aró diyan ekkán bórer, ar diyan ekkán soler. Yián de asé accurate, clear sóiyi hóbor. Eçé honó bec kom nái, iín añára detail clear beggúlun loiyaré hóbor iínoré de asé añára hoóidde. Toi yián zar zar egana guccí zattú zeçé zeçé asé héçe héçe ba maa boinain, baf báiyain beggúlune maná goró. E abostá zodi óiye dé óile añára yiántin beggúlun dóngco ói zaibói, yiántu beggúlun hále nále zoñle mori zaibói, beggúlun de asé ódode doriyar sorom mare, murár bútore ek kobor mare 100 200 dil dé híin foóra giyé goi. Oinno oinno decór mare iín aziya añára message yián fúniyaré ze zentú faiyé héntun, fottí eggúa báiyaindé message yián loiyaré incálla añára húciyaror sáte zar zar farare, zar zar egana guccíre, zar zar mahálare tete, zar zar femilire tete de asé rukí félaiyum buli acá gorír. Ar zar goi de zetará asé hétarareyó onora faille louthai loi aibálla kucíc goró. Ehón jiníc iín de asé bout dhoilla plan ókkol dahá zar híin ammare, bout dhoilla sonno ókkol, cokol ókkol dahá zar. Toi bicí dhoilla perecani ói ait fare. Toi añárar ham de asé ek boli success noóile, ek boli kamiyab noóile, ar boli kamiyabi goríballa endilla yó kessú surot dahá zar. Toi hétalla añárar maa boinain, baf báiyain ze zentú faro entin, zetará but loiyaré zaibóilla cesta gorór, étara meérbani gorí nozaiyó. Iín onora zetará zaiyé faijjé hétara giyé dé ehón de asé bicí bicí bout dhoilla news ottún dahá zar. Ar fottí dec ókkolottin ekada statement ókkol bair goijjé dé héndilla yó lot fa zar, news ommar hoiyé dé yó lot fa zar. Ehón de asé fottí ekkán hálot mare, doriyat mare egaza navy ókkol, speed boat ókkol, endilla endilla de asé, yiánor babote agagura hóbor óiyaré, beggúla gúrafira gorédde dahá zar. Híanolla meérbani gorí faille añárar refugee camp ottin, yá decór bútottin, Aikkafuttú ók, Rasidongottú ók, Butidongottú ók, Mongduttú ók, añárar maa boinain Bangladecóttun ók, añára muúmikká message fúni baade añára zar zar kempottú, zar zar góttu, zar zar farattú, zar zar thoonottú tete noloribálla buli kucíc gorim buli acá ummot gorír. Toi loródde óile onora, háribar rasta nái, noóile zane fúrai félaibó dháli diyaré, noóile gólaiyaré de asé óde óde badde dinna rasta mara foóñsai félaibó. Toi iín de asé añárar fisáli boro añárar ducmon ókkol fisáli foijjé híanolla añára kucíc gorim buli acá ummot gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.